चलो देखते हैं कुछ किक स्टार्टर के प्रोजेक्ट्स टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट में। हमने इसको पॉपुलैरिटी से सॉर्ट कर लिया है। पहला तो ये आ रहा है जेट KVM कंट्रोल एनी कंप्यूटर। क्या ये देखते हैं, चलो आ जाओ। ओके भाई, लो तुम कुकी ले लो। ठीक है, क्या है ये? ओके ओके, कुछ तो है, कुछ तो वीडियो अनलिमिटेड हैकेबिलिटी, ईथरनेट है, HDMI है, ओपन सोर्स है। चलो वैसे तो कुछ समझ नहीं आएगा, हम प्ले करते हैं इसका वीडियो। ये है क्या बेंच? समझा ही नहीं। क्या करता है भाई ये? तो रिमोट एक्सेस के लिए है, पर करता क्या है कुछ समझा नहीं। चलो ये वीडियो देखते हैं। So this is the JetKVM device connected to the internet through an Ethernet cable. क्या है भाई? This is the JetKVM device connected to the internet through an Ethernet cable. And this is the computer we want to control. So we connect the USB to that USB, the mini HDMI to the normal HDMI in the back. And then when you have all the cables connected, the first thing you do is to just head over to the IP on the display. I've already pre-written it here, and then press enter. And we get a beautiful Jeff Gerling video being played on the remote computer on that Windows machine. And we can control it. We can write things. And we can even watch some connection stats. The FPS here is 60 FPS, low jitter, low round trip time, and no packets lost. Yeah, that's it. अच्छा, तो ये बेसिकली मतलब एकदम सीमलेस रिमोट एक्सेस के लिए ये डिवाइस बनाई है। पता नहीं क्या यूज़ है, बट नाइस। लेट्स गो।